Iti pagasawan tayo iti nga kanito at mayapan iti panakapunpuno iti santo nga espiritu. Panakapunpuno iti santo nga espiritu. Kat masarakan tayo iti teksto tayo iti nga aldaw. Ijay dagiti aramid dos agrogi tayo iti uno aging gana iti 4. Kat kaso iti kunana. Idi dumteng ti aldaw ti Pentecostes, noon da amin iti maysa a lugar. Pagamuan na nakangegda iti daranudor anap nagapo sa di langit. Kasla ongor iti napigsa nga angin anang punno iti entero abalay nga ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy anagwaras ket sagsagay maysa anagdiso iti tunggal maysa kadagiti adda sadyay. Iti kasta, napnuda amin iti Espiritu Santo. Ket nagrugida nga agsao iti naduma-duma pagsasao kas inted iti Espiritu Santo kadakwada. So, ijay verse 4 kunan ijay nga and they were all filled with the Holy Spirit kat napunpunno da amin iti santo nga Espiritu. So, ti pagasawan tayo, kas kuna itatay, kat panakapunno iti santo nga Espiritu. Kitaan tayo man ko muna iti panangiladawan. Iti nangisurat, tinangisurat dito nga ni Dr. Locke. Tayo so iti nangisurat dito aramid ken oray pa iti Gospel of Luke. Ana iti panangiladawan na. Iti nga binmaba iti santo nga espiritu. Iti nga nabotsaranda iti santo nga espiritu. Iti versikulo 2 kunana nga it is like mighty wind immersing and filling all the house with sound. Kasla napigsa nga angin nga nang puno kadakwada uray pa iti balay nga ayanda. Suddenly a sound like a blowing of violent wind. Napigsa nga angin. Kat amin dikiti disipulo kat na punpunoda. They are immersing and filling with the power from on high. So tipan naka ngiladawan na ditoy kat iso da jay kaslangan napigsa nga angin nga nang punpuno or mangpunpunno kadak wada. May kadwa kat suda ito'y kasla nga dila iti apoy nga nagdiso kadagiti iso amin kadak wada. Iso nga amin da kat nakaawat da iti dayta nga sagot kat nagparang nga kasla nga dila iti apoy. Kunana like tongues of fire that separated and came to rest on each of them. Kasla nga dila ti apoy nga inmay tumunggal may sa kadakwada. Iso nga amin dagiti 120 nga nang tungpal iti bilin ni Apo Isos ket amin da ket nakaawat na paraburan da iti kasta nga parabor. Ket kunana amin da rest on each of them. Napan iti tumunggal may sa kadakwada. So amin da ket nakaawat da iti sinang dila nga apoy nga nagdiso iti tumunggal maysa kadakwada. Ket dayto iti kina pudno na uray pa iti insurat ni Juan nga mamautisar. Ijay Matthew chapter 3 verse 11. Kunan ijay nga inmayak tapno bautsaran kayo iti panagbabawi ngem umay ti mas manakabalin ngem siyak nga sa anak pay nga maikari nga mang ikat iti kordon ti sapatos na. Ta iso ket bautesran na kayo iti santong espiritu ken iti apoy. Ket idi nga inmay dayta nga santong espiritu nga naisurat dito Acts chapter 2, nakita tayo ken naadal tayo itatay nga dayjay kunan ni Juan nga apoy ket nagparang nga kasla dildila iti apoy nga napan kadagiti iso amin nga disipulo. Anya kayat nga sa wanda jay. Apoy iti panakabalin nga may kadakwada.
tapno mangpapigsa, mangpabilag, mangited iti panakabalin kadakwada, tapno atong palanda ken aramiden da dajay inted ni Apo Isus nga bilin bino trabaho kadakwada. So, kabsat, dayta iti panang ngiladawan ni Luke, Dr. Luke, iti may pan iti ibababa iti santo nga espiritu. Kasla nga napigsa nga angin, ken kasla nga dildila iti apoy, ngayon may kadagiti disipulo ni Apo Isus. May kaduang kitang tayo, kat noanyamot iti inbunga na, inladawan na, kan may kadua kat anyamot iti inbunga na kadagiti biagda. Kunana jay verse 4, kunana, and they were all filled with the Holy Spirit, kat amin na, napunpunuda. Kaya't nangasawan, kompleto nga napunpunuda, kat kaya't nangasawan, nga dajay pa naka-empowered kat na kompleton. Si dadaan dan, nasakasagana dan, nga aramidan, dajay in komitaran ni Apo Isus kadakwada nga trabaho nga aramidan da. They were all filled, napunpunuan dan, na isagana dan, nga sumrek, ken aramidan, dajay misyon nga in komitaran ni Apo Isus kadakwada. Kat kunana pa ditoy, they received the gift of speaking in other tongues. Naawat da jay sagot iti panagsao kadagiti sabali nga panagsasao or sasao. Kata daytoy nga sagot may sa kadagiti na isurat uray pa ni San Pablo nga sagsagot nga agparang kadagiti tattaw ni Apo Isus into no maawat da iti santo nga espiritu. Nabasaan tayo dyan susurat ni San Pablo ijay taga Corinto ken oray pay kadagiti taga Epeso, kat nabinsa-binsa dagay na dumaduma nga sagsagot, kat may sanga sagot nga maalat tayo babaan iti santo nga espiritu kat dagay panagsao ti sabali nga pagsasao. Okay, so makunan ritoy, and they began to speak in other tongues, kat nagrugida nga nagsao ti sabali nga sasao kas inted iti santo nga espiritu kadakwada. In other word, as they were enabled by the Holy Spirit, inawat da ti kabailan, panakabalin, tapno iso iti manging ngited iti pigsada nga ramidan nga nabaligi iti misyon nga ented ni Apo Dios kadakwada. Tada ito nga misyon kat maipaay or maipapan iti panakigubat iti panakabalin iti diablo. Kat dagitoy kat na espirituan nga banbanag nga saan tayo nga mabalin nga kaya nga ramidan baban iti bukod tayo nga pigsangan na pisikalan. Iso nga amon ni Apo Isus kas matlang insurat ni Apostle Paul ijay Epeso sa nga iti panakidangadang tayo kot saan nga iti lasag, bilag iti lasag nga babaan iti panakabalin iti daytoy nga lubong nga iti bagbagana ket ni Satanas nga isu ti manglaped iti paningkasaba, paningwardas iti sasao ni Apo Isus tapno adu kuma dagiti agsubli babaan iti panangdengegda iti sao ni Apo Dios tapno agsublida iti relasyon da ken ni Apo Dios. So nga importante nga kitaan tayo dito na isurat ijay verse 4 nga kunana as the Spirit enable them. In other word, inawat da iti kabailan nga aramidan dayjay misyon ni Apo Isus nga ented na kadakwada iti nakaskas daaw nga pamayan. Ta amin nga aramid ti Apo ket nakaskas daaw. Nakaskas daaw, apay nga nakaskas daaw. Taamo tayo nga saan nga mabalin nga aramiden iti tao dayta nga iti bukbukod na nga laing nga iti panang ibang hilyo panangi
rakurak iti asaon ni Apo Isus ket kasapula na dayjay nabunga ken manifestasyon iti naindaklan nga panakabalin ni Apo Dios. So dayta iti resulta napunpunuanda, naisagana da ket na ikanda iti panakabalin tapno aramiden da dayjay misyon ngayon ted ni Apo Dios kadakwada nga nabaligi ken sanlangan nabaligi na bunga pay. Kat agbalin tayo nga nabunga, babaan iti bilag iti santong espiritu nga adda kada tayo. Kasbasagan tayo, daytoy chapter 2, iti Aramid, makita tayo mat nga idi nga napunpunuanda iti santong espiritu, nagsauda ti sabaling nga pagasao, nariknada, dayjay panakabalin, ken gloria ti Apo iti panagbiagda, kat uray pay iti biagda kat ada iti panaka balbali kas kuma iti biag ni Pedro nga nang talikod ken ni Apo Isus nga idi nga napunpunon santong espiritu kat nagbalin nga naturod iso nga ijay verses kapitulo 16 aging gana iti 17 makita tayo jay kat tinmakder ni Pedro kat in palawag na. So, ada iti panangi palawag na. Dito iti may katlong nga kaya't kung kitaan tayo. Jay panangi palawag ni Apostol Pedro. Iti mapaspasamak. Dito tayo kat anya kunato itatay, ada iti panangi ladawan. Iti nangisurat dito'y babaan. Iti paniladawan na iti umay santong espiritu nga napadasan kinarik na dagiti apostolis. Kaya't may kadwa isuda jay inbunga na iti panagbiagda. Nga no apay nga adalan tayo dito tapno makita tayo mat no kas ano nga amin tayo ket tarikagayan tayo iti patuloy nga panangpunpunot santong espiritu iti bibiyag tayo tada iti bunga na. Kaya na anya iti panangi paliwanag wenno panangi lawlawag ni Pedro ditoy kunana daytoy ket saan nga gapu iti panagbartek iti arak taagsaba pay laeng kunana nga mania kunana kastoy iti daytoy ket din iti fulfillment panaka aramid na dadya insao ni propeta nga Joel ijay Joel chapter 2 ket kunana no this is what was spoken by the prophet Joel nga itimod oding aldaw ibuyat kuntut santong espiritu kadagitis aming nga tattao kadagiti anak kayo nga lalaki ken babae agprophesy da ken dagiti o lalaki met ket ngan anak yo makakita da iti naduma-duma nga sirsir mata ken dagiti met dagiti lalakay ken babaket ket makakita da wenno agtagtaginap da dagiti lalakay ket agtagtaginap da kadagiti tagtaginaap. So kunani San Pedro ni Apostle Peter kunana saan nga daytoy nga mararamid ket bunga iti panagbartek iti arak ngam isu daytoy dayjay inbaga ni Joel. So spoken by the prophet Joel. Maikadwa kita tayo dito ket kunana mapasamak daytoy iti mododing aldaw. In the last days, God says, I will pour out my spirit. Iti mododing aldaw ket ipurukpok santong espiritu ket nagrugi nga inpurukpok ni Apo Isus iti panakabalin iti santong espiritu ta ni Apo Isus ket so iti mangbautismo kada tayo iti santong espiritu the baptizer of the Holy Spirit ket dagiti sa sulod-sud nga anya aya wenno anya iti aldaw wenno tawen ken when was that last day began kaano nga nagrugi iti mododing aldaw. No kitaan tayo daytoy nga references tayo ket nagrugi iti mododing aldaw idi nga binmaba iti santo nga espiritu. Kaya't nagasawan daytoy nga panagbiag tayo kadagito yung aldaw nga nagrugi
iti ibababat santong espiritu ket daytoy jay kunatayo nga the advent of the Holy Spirit. Panawon iti santong espiritu. Apay nga panawon ti santong espiritu. In may santong espiritu tapno makiadda kada tayo, mang-empower kada tayo nga mangited iti panakabalin tunggal maysa kada tayo tapno matungpal tayo ken maaramid tayo dayjay misyon nga enkomitar ni Apo Jesus dito munggal maysa kada tayo. Isu ko na saan kayo nga pumanpanaw di Jerusalem aging gana nga maawat yu dayjay in baga ni Amang umay kada kayo the promise of my Father. Kat anya dayjay promise nga kun na ni Apo Jesus. So dayjay ibababa iti santo nga espiritu nga naibagbaga dagiti propeta uray pay iti daan nga tulag. Kunana ito nga God promise I will pour out my spirit. So inlawlawag ni Apostol Pedro nga daytoy ket saan laang nga gagangay nga mapaspasamak ngam daytoy ket panakatungpal dayjay insao iti propeta iti daan nga tulag nga intunumod udingal daw ket ibuyat na iti santong espiritu iti tumunggal maysa. Ket sapay ko nga kasa napadasan dagiti disipulo idi ket natayumat nga namati kadagiti ngal daw kanayon ko nga mapunpunuan tayo iti bautismo ti santong espiritu ket umay kada tayo kas tadi kagayan tayo ket do it will come once nga patuloy continue dayta nga mapunpunuan tayo iti panakabalin kasapulan tayo uray pa iti panangtungpal tayo panay kasabada tayo ken uray pa iti biag tayo kas may sa Kristyano tadeta ti bilag tayo nga sumaranget ken mangabak ti trabaho ti diablo tapno nabaligi tayo. Anya nga rod iti bunga na ken resultana kas iti panagserbida keni Apo Jesus. Anya iti makita tayo nga inaramid na iti biag dagiti disipulo. Nabasaan tayo dayjay kapitulo 2 iti intiro nga kapitulo chapter 2 iti aramid ket dagitoy dagiti makita tayo nga resultana iti biag dagiti disipulo. Muna ket nadanda iti naisingsingayan nga tured. Nisan pa ni Pedro nga nang talikod kini Apo Jesus ket idi nga napunpuno iti bilag ti santong espiritu ket ada iti naisingsingayan nga tured na. Amoy kakabsat iti panikasabat sao ni Apo Dios ket kasapulan tayo mo iti tured. No awan ti tured tayo ket mababain tayo wenno nasasadot adu ti panpanunuten kitkitan tayo dagiti pagkamalian tayo ket gaputa madi tayo nga makriticize dayta ti laped nga saan tayo nga aramiden dagiti dapat nga aramiden tayo tabaka adda makunan dagiti tao kasapulan tayo iti tured ora niyan makunan ti tao aramiden tayo ta daytoy ket komisyon inted ni Apo Dios kada tayo nga trabaho saan nga inted ti tao di bali no ti tao ket saan nga kayat i-criticize da adalat ta dagiti tao met nga konbiktaran ti santong espiritu nga mangdengeg ta kasapulan amin nga tao ket kasapulan da ti espirituan nga taraon ket ti taraon nga espirituan ket suda itoy sasao nga inted ni Apo Jesus kada tayo. Man shall not live by bread alone. Saan lang nga titinapay ti bangbiag ti tao. Nga kadagiti sao nga ented ni Apo Dios tumunggal maysa kada tayo. Ket mainayon iti dayta kunay iti nasantuan nga surat nga saan nga agsubli iti sao ni Apo Dios nga ited kada tayo kinkuana nga awan iti naramidan na iti biag tumunggal maysa kada tayo. So kasabat iti sao ni Apo Dios kasapulan tayo iti boldness kasapulan tayo iti tured. Anya pa iti makita tayo nga napasama kadagiti disipulo. Adamat iti naisingsingayan nga panagmaymaysada. Nagmaymaysada. Idi nga tinmakder ni Pedro, tinmakder dagiti 11 nga kakadwana. Ta nasukatan mo ni Judas.
So nga nagbalinda nga 12 nga tinmakder ni Pedro nakipagtak derda ada tinsingayan nga panagmaymaysa kabsat tapno makita tayo tinendaklan nga garaw ni Apo kas aramidan tayo kadagiti nga aldaok ada iti panagmaymaysa ada ti panagtitinulong ket ti mabalin no awan ti maaramidam ti maitulong mo kuma saan kalaan nga agsasaon saan kalaan nga man-criticize tapno saan nga dagiti mararamid iti araramid na dakat saan da nga maupay saan nga ti ministry ket mangupupay ngam da jay mangpabileg karkaro tako na tinasantuan nga surat karkaro tangan nga ni nga umay ni Apo Jesus ket awan kumati mang delay iti panangtong pal tayo iti sasaona so ada iti sinsingayan nga panagmaymaysada may katlokot adamot iti naisingsingayan nga panangteda Lokitaan tayo iti sumarsarunong chapter kat adu dagiti disipulo wino dagiti namati ngem lako dapay dagiti dagdagada kat inteda kadagiti disipulo tapnom usar uray pa iti kasapulan dagiti tattao kang runaan iti panang sustinarda kadagiti menekas kasaba iti asaon ni Apo Dios amoy kadagiti ngal daw ket kasapulan tayo tinamilagruan nga panangisabot ni Apo Dios kadagiti kasapulan tayo iti agsapa iti kalman paspasa kadajay Genesis nga pan iti biag ni Isaac tayjay nga tiyempo ket adamot iti bisin adati kirang kadagiti tao bumababada ijay Ehipto ta ijay ket adda iti nakasagana nga makan nga ni Isaac met ni Isaac kayat namet nga bumaba iti Ehipto nga nakisaon ni Apo Dios kanana kunana Isaac agimula ka itraytoy nga agimula ka iti bukbukal ket tinungpal ni Isaac ket anya kunana ijay met lang nga tawan inapit na iti bungan iti inmula na iti mamin sa gasot nga fold nagmultiply iti sa gasot ket anya ti bagbaga na ijay importante launay nga uray pa iti kastoy nga kasaad tayo ket saan tayo nga liwayan nga mangimula kadagiti banbanag nga amang nga usaren ni Apo Dios tapno isustenar iti kasapsapulan tayo ta ni Apo Jesus ket tadigagay namet nga uray pa iti kadagiti nga tiyempo ket marikna tayo itinendaklan nga parabor na. Anya pa dagiti makita tayo nga napasamak kadakuwada kalpasana nga napunpunuan da na empower da iti panakabalin ti Santong Espiritu. Saan laeng nga naisingsingayan nga tured, saan nga naisingsingayan laeng nga panagmaymaysa, saan laeng nga naisingsingayan nga panangted, generosity, nga madapay iti naisingsingayan nga panagdakkel da, growth da. Anak ko na da, iti makita tayo, tinmakder ni Pedro, nangasaba, ada iti 3,000 nga karkarawangan isalakan. Kat no ituloy tayo, nga basahan da jay Kapitulo 2, makita tayo jay nga, kunana, kat ni Apo Dios added to their numbers daily. Dumakdakkel da, itinaldaw-aldaw, taado da iti tattao nga may salakan, babaan iti panay kasaba, banangas kasaba dagiti disipulo ni Apo Jesus ken uray pa dagiti milagro nga makitkita da ket maudi nga ket makita tayo dito ket ada iti singsingayan na isingsingayan nga naaramid uray pa iti saturation iti the whole Jerusalem kunan dagiti Pharisees ken dagiti Sadducees ken dagiti may daldalan iti gobyerno ijay nga tiyempo ket pabasulan dalaonay dagiti apostoles kunada ket pinunpunuyo metten iti Jerusalem iti sursuro nga mayapan kini Kristo. Wow, ket sanda nga kaya nga ramiden dayta no awan iti bilag Santong Espiritu kadakwada. Ngarod kasa agnudo daytoy nga panag i-share ko kada kayo ti asaon ni Apo Dios ket kahit ko lang nga encourage da kayo
nga tapno nabaligi iti biyag tayo, nabaligi iti panagministro tayo, ken tapno saan nga takawan ni Satanas dayjay ragsak, rag-o, ken dayjay bilag tayo nga agserbi ken ni Apo Dios bayan tayo nga santong espiritu kanayo na tayo nga ponponan. Makita tayo ti biyag dagiti disipulo. Iti nga naponponno da iti bilag santong espiritu awan ti makalapud kadakwada nga nangikaskasaba iti santong espiritu. Rigat man kinamay adaman dagiti aramidan ti diablo nga manglapud kadakwada ngam gaputan na ponponnoan da iti panakabalin nga inted santong espiritu kadakwada nabaulanda nga inaramid nga namilagroan ken oray pay iti panikasaba ni Apo Dios kat saan laang nga sa sao, saan lang nga kasaba ngam napakuyugan kadagiti na dumaduma nga klasen iti milagro. Ikararag tayo tapno ti ministry tayo mapakuyugan ta kadagiti nami ti adagiti adu nga klasen iti milagro tapno dagiti tattao sanda lang nga maisalakan nga mawayaway ang damat iti anyaman nga saksakit araramid ti diablo oray pay iti panangwaya-waya iti Dios kadakwada katala ni Apo Dios kuma ti mangbenisyon tumugang maisakada tayo kat kanayon kuma nga mapabilag tayo iti naga ni Jesus. Amen and amen. Thank you and see you again tomorrow.